hari akantu dukunda kuvuga iyo umwana wenda yagize nka anniversaire cyane cyane gakunda gukoreshwa uncle, uri kuvuga nk'umwana ubereye uncle, ubereye auntie, ubereye nyirakuru, dukunda kugakoresha kuri social media cyane, abantu bandika nyine nko kuri WhatsApp cyangwa ahandi kuri social media, ugasanga umuntu wenda tuvuga umwana yagize anniversaire, numwishwa wanje, numusengeneza wanje, numuzukuru wanje, numwana wanje. Noneho tukunda kwandika ngo mama aragukunda. Urakaza ako kantu dukunda kwandika mu cyongereza wandika gute? Nibyo nshaka kubabwira. Hari ababizi, hari abatabizi. Ukunda gusanga wenda nk'umwana mubereye auntie, noneho nkamupostinga nko kuri WhatsApp yanjye nkandika auntie aragukunda. Sibyo? Auntie aragukunda, iwe aragukunda. Sibyo? Wibuke kandi twize ko twavuze she. Iyo wavuze ubushize twize, iyo wavuze she ntabwo uvuga auntie. Ariko iyo wavuze auntie ntabwo uvuga she. Dukunda gukoresha rino jambo akenshi iyo turi kwifuriza abantu iminsi mikuru cyangwa kubifuriza cyangwa kubabwira ko tubakunda, dukunda kuvuga auntie aragukunda, mama aragukunda, nyogokuru aragukunda. Ubimenye ko auntie agukunda. Noneho mu cyongereza hari ukuntu usanga abantu bamwe bibagirwa gushiraho kano kantu ngiye kuvuga, nkuko nabibigishije wenda muri video y'ubushize. Niba utarayibonye usubira inyuma ujye kureba, nababwiye ko umuntu wa gatatu, mbese she na he, ya nteruro ya verbe uri gukoresha wongeraho s. Iwe ubwo n'umuntu ni troisième personne, umuntu wa gatatu, bivuze ngo iriya verbe gukunda urayishiraho iki? S. Noneho igihe cyose wanditse auntie aragukunda ugomba kwibuka ukavuga ngo auntie loves you. Sibyo? Ako kantu njya nkabona kuri social media abantu bapostinga cyane akavuga auntie love you. No, auntie loves you. Wibuke gushiraho s. Wenda ni happy birthday to you, auntie loves you. No, wibuke kutaza kuvuga ngo auntie she love you, kubera wamaze kuvuga auntie iriya she urayireka. Urabivuka mu kavideo gashize kubushize. Sibyo? Uravuga auntie loves you. Ukamwandikira umuhungu wanje ukina umupira neza, mommy loves you. Dukunda kubikoresha iyo turi gupostinga. Auntie loves you, happy birthday, congratulations, auntie is proud of you, auntie loves you. Just remember, auntie loves you. Iriya love mujye mwibuka mushireho s. Sibyo? Gihe cyose ushireho my friend, congratulations, auntie is proud of you, cyangwa iyo ukoresheje love niyo dukunda gukoresha, tujye twibuka dushireho s. Auntie loves you. Sibyo? Uncle loves you. Grandma is proud of you. No, nuvuze grandma is proud of you, ntabwo uvuga ngo grandma she is proud of you. Iriya she urayireka. Sibyo? Congratulations, grandma is proud of you. Iriya she wayiretse. Grandma is proud of you. Ntabwo uvuga grandma she is proud of you. Iriya she urayireka. Congratulations, nephew, auntie loves you. Mujye mwibuka mushireho s buri gihe. Auntie loves you. Ukagenda, good job, uncle loves you. Sibyo? Tukunda kubipostinga, mujye mwibuka igihe cyose ushireho auntie loves you. Auntie is proud of you. Auntie, not auntie she is proud of you. Iriya she murayibuka. Sibyo? Ntabwo tuyivuga. Okay? Ako kantu mujye mukibuka nako.